Satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku. Kembangnya kayak ayu-ayu men kayak aku ta. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku. Bungaku dahlia. Itu apa man? Bunga mawar merah. In. Ini sik petano rambutku in. Gua telok ini nang tumone ketok iki. Rambut sing ndi lho ya?